Чӑваш Енре коронавируспа чирлекенсен хисепӗ пӗр вӑхӑт чакрӗ пулсан халӗ ӳсни палӑрать. Паян 68 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Сывалакансем 21-рен. Усал вирус ҫул ҫитменнисене те шеллемест. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ 40 ҫынна ҫитнӗ. Улттӑшӗ иртнӗ канмалли кунсенче пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ачаллӑ ҫемьесене тӗрев параҫҫӗ. Куншӑн Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ яваплӑ. Укҫа ҫынсем патне хӑҫан ҫитӗ? Ыйтӑва правительство ҫуртӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Ку енпе чӑрмав ҫуккине палӑртрӗҫ ларура. 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен пилӗкшер пин тенкӗ куҫараҫҫӗ. Ҫак таранччен пенси фончӗн ӗҫченӗсем 45 пин ытла заявлени пӑхса тухнӑ. 37 пин ытла ачашӑн тӗрев укҫи куҫарса панӑ та. Ҫӗршыв ертӳҫин хушӑвӗпе 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫулти ачасемшӗн кашниншӗн вуншар пин тенкӗ параҫҫӗ. Ҫак пулӑшупа усӑ курас тесе 137 пин ҫемьерен заявлени ҫитнӗ. Вӗсенче 195 пин ытла ача шутланать. Тӑватӑ пине яхӑн заявлени тӗлне хирӗҫленӗ тесе палӑртнӑ. Ҫакӑ кирлӗ хутсене ашшӗ те, амӑшӗ те тӑратнипе тата амӑш прависӗр хӑварнисем те хут шӑрҫаланипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей ертӳҫин хушӑвӗпе утӑ уйӑхӗнче вунӑ пин тенкӗ тепӗр хутчен те памалла тесе йышӑнчӗҫ. Хальхинче вара 16 ҫула ҫитмен пур ача та илме пултарать. Уйӑрнӑ укҫана илес тесен Раҫҫей Пенси фончӗн регионти уйрӑмӗнче, нумай функциллӗ центрта е патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта заявлени ҫырмалла. Ӑна регистрациленӗ хыҫҫӑн 5 кунра пӑхса тухаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн 3 кун хушшинче ҫемье тӗрев укҫине илмелле. Иртнӗ уйӑхра укҫа илнисен текех заявлени ҫырмалла мар. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасемшӗн уйӑракан тӗревшӗн республикӑри ӗҫ министерстви яваплӑ. Хальлӗхе 30 пин заявлени килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине хирӗҫленӗ. Сӑлтавӗ – тупӑш пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен ытлашши пулни. 7 пин ытла ҫемье пулӑшӑва илнӗ те. Заявление 10 кун хушшинче пӑхса тухмалла. Вӑл е ку кӑлтӑк пулсан саккунпа тата 10 куна тӑсма пулать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев заявленисене пӑхса тухмалли вӑхӑт ытла та нумаййине каларӗ. Тӗрев укҫине вӑраха тӑсмасӑр куҫармаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.